Una nga tanan na gusto ko kumusta iyo dida Hana Joy, kumusta ko kamo dida ni Papa. Kikita yan na. Nagpapasalamat gyapon ako Ginoong maupay ko diya kay bisan pa ini na itatabuha aton tatagan kita ni Ginoo in baga maupay nga panlawas, maupay nga panunahuna ang labaw nga tanan niya provision, niya protection. Salamat gyapon ako Ginoong permi kita nagpa-family devotion ngan kamo nakakatambong kamo bisan na dida hirayo pa kamo bisan hirayo kamo pinagya internet kapag contribute gyapon kamo. Salamat matihan pulong nga aton mga prayer. So na akong prayer request nga magmaupay la permit aton mga lawas, labaw nga tanan na aton pangalaga di Ginoo. Maging prepared lang kita permi aton spiritual. So mula ito na akong prayer request nga magampo kita. Lord, salamat Ginoo ani kami Lord na mamati ani mo mga pulong pag-aan man namon Lord na ani mo mga mensahe ang adlaw Ginoo. Salamat Lord nga ikaw magigihamon. Padara Lord ani mo baraan nga espiritu ang giyahi kami, tagi kami in karam, tagi kami Lord in mga pagdasig, pinagyan ni mo mga puno. Salamat Lord, amon ni ginaampo ang aran ni Jesus. Amen. Okay, basahon natin ang Salmo, Kapitulo 35. Nalita aton Biblia. Versikulo 13. Salmo 35. Ang ato ha. 35. 18. 13 to 18. Amilit aton mensahe na aton. Ano dat? Ano? Salmo 35. 13. Verse 13 and to 18. 35, 13 to 18. Psalms chapter 35 verse 13 to 18. But when they were sick, I wore sackcloth. I afflicted myself with fasting. I prayed with head bowed my chest. When I went about as to do who preferred my friend or my brother, as one who named his mother. I bowed down in the morning, but at my stumbling they rejoiced and they gathered together against me. Riches and did not tore at me with a kissing. Like profane mockers at a feast, they gouge at me with their teeth. How long, O Lord, will you look on me, and rescue me from their destruction, my precious life from the lions? I will thank you in the great congregation. In the mighty throne, I will praise you. Amen. Hallelujah. Darayawon niya mga pulong. Ini nga atong gin topic yan na parte ni pag-ampuhin, pangarohin tambulik ikang Dios. Si Haring David nag-ampuhiya, asing iya verse 13 o 13, kundi nagbisti ako hingka mabiluon, nakasakit nira, nagantos pa ako himpagpuasa, nagampo ako nga dinuko ang akon ulo. So Haring David nagkuanggo diya praktisyahan pagpuasa ng pagampo. Kita yan hindi nga aton gin atubang crisis bagagihapon kita nagpuasa kay di kita makagawas anaton mga regular mga normal natong gimbubuhat nakato kita na trabaho nakato kita ato mga pag
pamasyada hagawas, pagkatuha mga iba-ibang lugar, labi-labi lang at mga mga Bible study, at mga pagsimba. Dire kita nakakakadto kay tungod nga hini nga nakakuha man kita, naka lockdown o naka-quarantana o naka-quarantine, naka-quarantine. So ganinit aton pagpuasa. Kaya ang pagpuasa diri la daha pagkaon, kundi ang mga bagay nga permi natong gimbubuhat. Yan diri kita nakakabuhat ito, mga mausa ng kabulan, so wagag yapon kita nagpupuasa. Ngan, inuop na naton yung pagampo. So kadining atong gimbubuhat, may kita family devotion, o sa ito nga pagampo, may kita mga prayer request. Ngan, dinukuan akon ulo, karuyag signo nini, nagpapaubos kita di daha Dios. 14, sugadan akong pagampo para hinsangkay o himbugto. Naglinipod-lipod naglinibot-libot ako nga natamod hingka mabidoon, sugadin usa nga nagmamabidoon para eroy niya. Ini din nga ginyakan ni Haring David, gimpapa sabot ini haton nga itaton magpagampo kinahanglan may na kita pagpaubos sa Dios. Sugad nga adagod lang kita hiya natapot. Waray na iba naton tinatapuran kundi hiyala. Ngan an aton mga kabido damo yan naghihapon it nabibido bisan adalat ira balay nabibido hira kay anira mga kakilala kasangkayan mga hindi gugmanira di rin nira nakikita personally, although nakikita laha video na babatian la nira telepono o cellphone. So amin ni bagan iba nabibido di hira nakaka pangilabuhi o di rin nagkikinabuhi nga normal. So din hakin sinasing malipayon hira nga tanan ha nagkukuri ako. Ngagin alirongan ako pag entremi sa akon gimbunalan ako hin mga lumalangyaw nga ngan ginsontok ako. So din ini ngagin saring ini ni David pag pasumbingay ini iya ini gini istoryan mga inaabat niya kadidang ay nagaampo nga nagpupuasa. Ngan iniya pagampo pagpuasa naghihapon niya suludit panimalay o adaya hatimplo. Ang pinaagi hini nga iya kabidoon inaabat niya uldo kita di magkitagin susurusuntog imbubunalan pero adaan atong kabidoon na aton mga unahuna kabidoon na aton siring patag-alog na aton inaabat o damdamin kay nagiging makuan man kita sinisiringan na namimingaw kita han aton mga regular nga gimbubuhat na aton mga personal nga mga malaki na buhi aton mga mikugma aton mga paryente kasangkayan ka church namimingaw kita hayra nga dinaabat naton ito ha aton lawas sa atong kasing-kasing nga mga masakit at disayis na sindidigim papaantos ako nira giniintremisan ako ngan magtarom ang paniplat akon hingkapungot diniti baliwat na napupungot hera aliba nasisina tungod din nga nahitabuyan na apay nga ni nga diri kita iton mga opisyal ng gobyerno kay number 1 niya na iton gin papakaraot o mga gin dilinibak ang mga ada gobyerno, mga ada barangay, labi-labi na itaton presidente kadamot nagkukuha na iya social media. Amin ni mga tao nga mamaraot iyag kasi tao pero una-una naton nga ang importante didi ang pagbuhatin mo upay dari panera upay man o maraotin mo ibubuhat may dalagyap nera nayayakan. Pero kita nga mga Kristohanon, hikmat kita. Ayaw kita basta-basta
magko-comment, ayaw kita basta-basta magpapapatihin mga magsakit nga mga yakan. Bisan pa ito, diri kita nira na kukuha, nababatian. Bisan la aton nunahuna, ayaw naton tubuhata. Kundi pasalamatan naton, nasa Biblia, nga tanan nga naitatabuha atong kinabuhi, maupay man o maraot, kinala naton pasalamatan ang Dios, kaya mo iya kaburuton. Di kita ni maaram kung ano iya plano, and always kita na-expectar kita nga beda maupay nga may tatabo. Dili nga naitatabo yan nga lockdown o ini nga aton crisis. Versikulo 17, tubtub sano Ginoo ani mo pagtinan-awon, tabangi ako tikang haira mga pag-atake, talwasan akong kinabuhi tikang hininga mga leon. Yung mga leon nga ginsisiring, minit mga dagko natong problema, mga crisis sa atong kinabuhi. Nasa ring Haring David, tubtub sano Ginoo ani mo pagtinan-awon. Kada sinon tubtub sano ini nga aton mga na-experiensyahan nga kakurian. Nasi nga tabangi ako tikang hanira mga pag-atake. Kada mo mga pag-atake, ano? Ang mga pag-atake yan na itatabo ang kagutom, ang kawaray financial. Siyempre, di ka na makatrabaho, waray ka sweldo, no work, no pay. Ano ba, waray na mga pagkaon, ubos na. Ano ba liwat, ada mga sakit, makuri magkasakit kay pares didan o sa nga pasyente, siyam nga hospital, waray gudira, bagano tinanggihan hira, siyam nga hospital, tubdob na lang namatayan niya anak. Kami ni mga pag-atake nga aton ginaatubang. Pero darayaon ng Diyos, kaya niya mga anak, kita nga mga anak ng Diyos, nga may pagsari kaya, ginlili kay kita ini nga mga pag-atake, ini nga mga dagko nga problema. Verse 18, nasin di niyan, magpapasalamat ako, haimo didahadag ko, nga katiguban. Magdadayaw ako, haimo, atubangan hindamo nga mga tao. So, pinagihini nga mga naitatabuhaton, adalagi hapon ito aton mga pagpasalamat. Bisan, tigay lang ang mga tao na mamati aton, nakakapasalamat kita, nakakapagdayaw kita iya. Pero maabot ang panahon nga mabalik ini, makapag-church na kita, makakapagdayag na kita, ngan siya rin pa, dere naton bibilngon, kung dere o iliwon, kung diri nawawara aton. So ini tungod din nga lockdown, tungod din nga crisis nga aton inatubang, damon aton mga bibiling o aton mga giniiliw. Yan pinagito na sabtan naton ang kaimportansya itong mga bagay na aton dimbubuhat kada adlaw o normal na itong bubuhaton. Pero maginandam lang kita kay may ni kabaguhan. Ang mga nagdaan, nakalipas na ito, ayaw nakita ito pag-ungara. Bayaan na natin ito, may mga bago nga magiging pag kinabuhi natin, kinalan maging masanay na kita ito sa ring panera. Sa darayaw ng Diyos ay mga pulong, salamat ini nga mga mensahe nga ginhatag. Magampo kita. Amay nga Dios, salamat adto mga pulong nga amo nabatian. Salamat Lord ang amo mga pagampo. Salamat Lord ang pagpuasa namon ang mga bagay nga amo nakasanayan na. Salamat Lord nga permi kami adahaimo na ngangarohin tambulig kay kaulaan Dios nga among arawanin bulig. Kay tubangan na tao imposible pero dihay mo posible. Inaampo namon namin nga Dios ang tanan namon nga mga kilala, mga mahal namon kinabuhi, kaparintihan namon. Hirayo mo hira mga kasakitan, hirayo mo hira mga problema, hirayo mo hira may nga Dios sa mga kagutom.
nga nagaampo ako may nga Dios nga ililikay mo kami hini nga tanan Ginoo. Nga bisang ginaampo namon Lord ana amon nasyon, ana amon mga leader, tikang nga amon presidente Duterte Ginoo, nga tanan nga mga opisyalis sa gobyerno, mga frontliner amo ginaampo may nga Dios. Isib mo hira Ginoo. Nga amo ginaampo ang katawan habugos kalibutan Ginoo. Nga maging peaceful, maging mahinahon, nga malampasan ini nga mga problema. Yes. And pag-ampo ko nga mag-repent ang kada usa, magbasol ang mga sala, umiwalay na ang mga pagraot nga binuhatan. Ini nga tanan amay nga Dios amo ginaampo, giproclaim namon ini by the blood of Jesus nga amon the best nga magtatalwas o magko-cover o magtatambalan among mga balatian. Mapanlaban ini nga COVID-19. Salamat Lord. Babalik namin mo nga tanan nga dungog ug paghimaya hangaran ni Jesus. Amen. Amen.